Súla doch simid, tá fábhar beag agam le hírí oró. Tá mé géirí an spric míle síntiú sóir a bhaint amach, spric an tábhachtach dom sé seo. Le the hall, brú an knappa subscribe. Ní leann ach clitseáil amháin, ach tugann sé sppraga ól mhór dom leanúint aráid ag déanú físeán. Go raibh míle má agah. Insiime dich inniu faoi géimra nach civan leis an duine nua am seo ha beagnach a hille. Le blianta fada ní raibh fíor ró agáin sa fálainn. Má hit ans nachta, bíonn sé ar fá nóméid, agus is cosúil go bhfuil teachtaí cóhíseal le lúide a dó céim rud neamhnách. Agus fós féin, deich nó fiche bliain ó sin, bhí réiteoirí den sort sin gná. Dú si daoine ar maidin agus fuair siad na piapaí réite. Défach sráidbhailte omlána a bheith gan isce, agus bhí nuacht uafásach faoi daoine nar bhar ihe fuair le feiceáils na nuachtáin. Tharla sé seo go léir ag ámanna nuair a bhí téamh lárnach agáin, isce taratha, glúisteáin téite agus leictrachas. Agus fós féin, défach an géimre a neart a haspáint. Saoilí anois, conas a bhí an géimre i gcathair meánaseach. Ní raibh seachtaine, ach cúpla mí fada. Le linn ar thosaí an fuair ag deada an thóir, agus níor scíal sé go dtí tús an ara. Gan tithe de insle, gan teicneolaíocht, gan téamh lárnach, gan an cumas bia nó isce a fháil go héasca. Ba é an géimre an nabhad an sin, nabhad a bhí le tród. Gach lá, nabhad a fenóisií go neamhbhealach iad siúd nar ulbha, cé go bhféadfadh sé iad siúd a bhí ullmhathe a fenósú freisin. Sa scanán seo, insiimiidis cén fá go raibh an saoil sa géimre i gcathair meánaseach có deachar gan saoil. Déimiid ag féchant ar na seáideanna réite agus ar na cornéal docha. Feicfimid conas a lorg daoine breosla, conas a dhéaláil siad le sa láthairtí bia ag dul in éig. Gheobhaí tú amach, conas a fuair siad isce nuair a réite na tibracha go dtí an clocha. Gheobhaí tú amach, conas a bhí galar an géimrí, conas a tród gardaí leis an dorchadas petróil ihe, agus conas a sprág édóchas daoine chun gníomhre nach ndéanfo siad i rith an thabhraí riamh. Más malat scéalta den sórt sin, agus más mín le tacu leis an gcenéal, is féidir leat sintiús agus ordóg sús a ágáil. A bhíchas le seo, brúfe hallgartam YouTube an fisin seo ar ai, agus tosói mo chanéal ag forbort. Agus anois, éistríimiid le chéile chi chathair a roi. Feicfimid céim a chéim cén fá go raibh an saoil sa géimre sa bhanis chun neamhbó. Cébadal a hain. An chathair a bhí ag ró, nu a téim tríd an neata catharach meánaseach sa géimre, is sé an chéadród a bhaithim ná an fuair. Ní hé seo an gná gáid géimrí a bhfuil aithne gáin ar aniu. Is fuair é a gréimiún isteach i de lecne, i de lábha, i de chnábha. Fuair sé sin a hagann go toban, agus ní ágann sé aon duine go dtí an éireach. Tá an cathair cuma is dá gorfog duine an saoil ar fád as. Na seáideanna a bhí lán de gcuine agus lán de gothanna sa samhra, anois tá siad folamh. Laidiún an sneachta gach céim. Tá an dorchadas ing nach cornéal. Is minic a hailiún an duine nua aimsite cathair meánaseach mar áit lán le tuairsí. Tá spáin scanáin agus clochaí sraithanna de tholas ag lonrú ar na bailí agus na seáideanna. Ach tá an iarna go thomláin difriúil, ba só é an tuairse. Dóigh sé go gairid agus bhí sé déir. Dá bhrí sin sa géimre, bhí an cathair báite in dorchadas beagnach omláin. Fiú le linn an lé bhí an solas palla, mar nach féadach an gríon riamh dul tríd na scamailt rom. Bhí an bhaidin cosúil le híthe. Sa tránóna,
Bhí sé cosúil le luí na gréine. Bhar an dar chadas fada, cho fada sin go chail díne mothú ama. Nu a taim tríd an marga, fecem conas a scrís an fuair gach cornéal. Na bohan amid, follov ag an am seo den bhlín, scréche faoi bhrú an air bhúr. Tá na bailí clocha clúdate le cisiil toní oir. Sa na cornéal, tá sneachta masta le láb agus finseog. In áite na áirite, tá sé an có fada sin gon déanann sé scréim chua nach manan éon duine leis, mar níl éon chúis leis. Sa saoire, déadfá go leor daoine gan díide na áil na seáideanna. Duine a chuideal faoi charranna in éite le stáblí, nó i cornéal níos teo den chathair. Sa géimre, I mín siad. Curann siad iad féin I bholach in éon áit is féidir leo an ihe a bharachtáil. Níl éon áit an seo le haid fánaíochta, nó le haid siúil go neamh cuaramach. Gach duine a lomh an ihe a chahabh an tsráid oscailte, rusca siad frostbite a bhí cónan le pianmhre sa bhanúis. Gon mhéire, níor féidir obair. Gon obair, níor féidir marachtáil. Déitoch an fuair duine a thógáil níos tapúla ná an tocras. Tá an chathair sa géimre cumad difriúil. Ní amháin má jaall an bhuacht agus an darcadas. Is cosúil go bhfuil sé níos lú, mar atá sé dúnta isteach an féin. Is anamh ágan daoine a dithe. Is anamh a labhraíonn siad. Cuiníonn gach duine gar don tine. Tá a rithim féin ag an domhan gemrí, trám agus máil. Céim chéim, taismid ag tuiscint nach raibh an chathair gemrí ina háit le marachtáil don na cónaitheoirí. Ba áit é a raibh ort ach marachtáil an. Is sé seo ach tús ar duras. Feice tú fós go raibh an fuair agus an darcadas ach cúla don na feibanna a bhí le teach. Caibidil a dó. Brusla níos luachmhara ná ár. Sa chathair gemrí thosaí agus críocnaí gachród le achmad. Ba é an brusla an bhín is tábhachtaí den séasúr. Níos tábhachtaí ná bia ná éadaí, agus uaireanta fiú ná jean os cionn do chin. Gan achmad ní raibh tine. Gan tine ní raibh teas, agus gan teas ní raibh éon seans ag duine marachtáil na mína fada gemrí. D'oibrí lumberjacks gan stád. Thosaí an garach fiú ribh an géad solas nuair a bhí an darcadas có tiú san forais go raibh sé deachar stoc I idir dealú ó scá. Uaireanta ní fille lumberjacks an gcathair ach san ihe. Róide agus tuaiseach ach le córt lán dachmad. Imí láthrach ón marga. Bhí gach duine ag íri a cheannach. Bhra gach duine an gá céine agus an ogla céine ribh an bhuacht nach scúla fad nóméid. Ní rá imní chavan na cachach faoi haláthirtí. Bhí gid tí ina seomraí le haid brasla, go minic línta le hachmid cheanna féin ó tí. Má bhí rud éigean in asna bharthú, cheol siad sé bhísí nó cheanna siad achmid, ag gíoch gan mórán mórgála. Ba ástómh an teas, ní cá. Bhí sé fáil dómh, ach bhí na bochtaí déaláil leis sé bhealach eile. Bhí gid tí beag agus go minic déanta as bord taní nach ganíonn teas. Dói an tine go tapa, agus dimí an tachmid cosúil le héir. Cheannaí go leor daoine bochta ach cúpla log in áí an ama, an irid, agus a bhí go leor fad lá nó gó. Uaireanta rinne siad iirecht achmid a áil lasmíd an chathair, ag bailiú bronsí nó fréamhacha, cé go leor sé contúirteach agus tormaiste. Dain daoine eile le duine de na seabhar cachach a chaithfh amach iarmhar ó scartáil,
nó bíame briste, a déad fi go fad ihe bháin a lad. Na seáideanna cathach sa géimre, déad fá carteacha lán de logí a eicáil go leanúnach. Hit na rothí isteach sna raibhartaí róite, agus bhí fábanna ag na capal cochumiocht a chunáil an gcloch sléivan. Úranta hit an cart chúne, agus rith daoine chun lag amháin a lad a gabháil. Bhí an brasla níos luachmhara ná muní. Ba an saol sa glánform. Bhí is ag na daoine is bachtaí nuair a rith an tachmad amach, ní rá fácha ach sí sa bhuacht agus gí nach meach sí tín. Gomininic, bhí an teamhlach fád ag téamh suas í seomla amháin, má ní bha sé in déanta tine a chunáil I dá seomra. Fiú amháin bhí is ag na sabhar, go fearr an téamh a heireanú agus an teas a chunáil sa túl, ina gahan tú an cid is mó den am. Bhún an gemre cigiltis agus úliocht, ba an tine crí an tí. Nuair a bhuachach sí, fu an teach bás lé. Caibidal a trí. Isce agus bia. Nuair a éicimid bhéilí gehrí cónatóirí cathrach meanóiseach, tá sé Jaco dúna seamlú. Táid cleachtathe le cód na móra bia le thuúla agus leis an bhíric go bhfuil bia I ngach siopa. Dún an smíanamh go bhfuireadh duine éigean meireachtáil bhoghle grán de anlach lag cumrúd dóiente. Ach bhí cónlachtaí agus saol difriúil ag daoine sa bheanais. Bhí siad bhfad níos lú, bhfad níos tanaí, agus cleachtathe le droch chuthú leanúnach. Ní raibh siad cosúil le líochra láidre ó scanan, bhí siad beag, bún agus cruaite ag espa leanúnach. Sa gemre, ní raibh siad ag ithe ach go leor chun meireachtáil, agus dóibh be sin an gná. Thosaíonn sa láthairtí ag dul in éig tar éis cúpla seachtain. Grán, piseanna, linsealaí, beagán an niún agus picailte, méideanna beaga de thorthaí truma, go minic a stóráil le haghaidh ócáidí speisialta. Fiol má bhí an, chríocnaí go tapa, má ní raibh mórán daoine in ann sa láthairtí móra a ceannach. Ba an anrá bunús an bhí a gehrí, ach ní mar a hoghlaim a dé inniu. Ní lán de glasrí, ach brute dearnán grán nó piscanála, úranta tíúthe le plúr. Thug sé seo beagán finmh, ach beagán blas agus níos lú sa taithí. Le linn an gehrí, thosaí daoine ag ithe níos lú agus níos lú. Leidaí an cónlacht. Chuaigh vitmíní in éig go tapa nach raibh aon áit le hatlánú. Ní raibh aon glasrí nó torthaí úra, agus bhí an méid a bhí fágtha an chun an duine a chunáil beo den chéadúr. Chuaigh go leor tealach chug aon bhéle measartha in aghaidh an lé. Ní mar gheall gur bhall ó ceigiltis, ní raibh rua acu. Bhí isce ina ábhairn níos deacra fós. Go minic, réan na tibracha comór sin nach raibh fiú brín amháin le fáil. Chóirsreacht na tiúa igur cosc I rochtan, agus bhí gine iad a bhrise le thuirlisí troma. Go minic, tháinig duine síos Európa, isteach sa tobar, chun an tair a bhrise ón taobh istí. Ba obair cantúirteach agus neamhhatnabachaí, ach bhí sí riachtanach. Gon isce, níor bhéidir cácracht, ní a cán nó tarta bhuacha. Nua a tháinig an lá, bhí an tuiscas na tubacha salach agus míthíreach. Dóil daoine in ainneún an risca, má ní raibh aon roa eile ann. Tháinig an cólacht níos laige sa gemla agus níos só gabhálaí de galar, agus chur an espa vitmíní agus neart ach an nud a bhí le teacht na seachtaí amach rathán. Agus is ag an pointe seo, ó thosaí an fíor agla,
mar níor haspáin an gemre ach a neart, agus bhí na galar a tháinig níos déanaí ach iartaí an acras roimhe seo, agus tuirse an cólaachta. Caibidil a ceathair. Locht na Francach níos measa ná an fuair. Bhí Francach má cuid le núnacht an saol I ngach cathair meánaseach. Sa saoire, feictar iad I ngach áit. Bhí siad ag réit timpeall ag ceardlanna ceardathe ag na margaí agus faoi na stáblaí. Bhí siad a náing, dí siad sa láthairtí agus scep siad galar. Mar sin, bhí daoine ag tródló go le núnach. Ach bhí an méid a tharla sa gemne ar fad difriúil. Nuair a tháinig an fuair, rói an drobhal na sráideanna. Na séire agus an salachar a bhí ag sile idir na tithe sa saoire, tháinig siad ina bísí cua, fuaire. Chuaigh na hiardaí go léir a bhí ar fáil go héasca ar iarraí, agus is ag an am seo ó thosa. Bhí dlíoch na gceannaithe agus córán na siranach le clostáil, agus bhí bolla an arán, na níosc agus na líomhanna ag measca le céile mar a bheith I géire mór. Sa gemre, bhí an áit seo go thumláin difriúil. D'éirí an taonach folamh, ciún agus beagnach marmh. De bhar an ró ó maidin go híthe, is anamh a bhíad na ceannaithe le feiceáil. Ní tucha a gcuid cáirteacha ó na sráidbhailte congracha có tapaí leis an saoire, má go raibh na bóithre igrite, clúdathe le snachta agus contúirteach. Go minic, níor féidir dul tríd na foraisí, a d'éirí ina macaní fíor sa gemre. Agus má tháinig duine éin, bhí beagán airige, mar nach raibh mórán na bailú sa gemre in dóiríre. Bhí glasraí agus torthaí beagnach do aimsithe. Ba déir feol má bhí sé ar fáil agus imethe go tapa. Bhí procas ard ar an grán, agus bhí pónarí faoi cosint géir mar bhí is ag gach duine go féidir le cinenne a dhéanú ar bharthan na seachtainní amach lún. Ní raibh mórán buchanna ar an marga. Bhí an cid is mó dúnta. Bhí bord na buchanna ag scréáil sa bhuacht, agus bhí an gcuí ag séide idir na buchanna fonama, ól is dá méag si ag fiofraí an raibh aon duine beo an fós. Níor cheannaí daoine ach an rud a bhí riachtanach go thumláin. Bhí níos lú luach ag boinn ná ag bia, mar ní bhéidir bia I dhéanú le dríocht. Dá bhéad an gemre ba bhó a bhí na cónaitheoirí ag bra ar a gcuid stór féin. Bhí is ag na tádlathe nach dábhach siad an irid sin agad mar a dhéanach siad sa saoró. Dá bhrí sin gún go leor acu an nólachtaí ar feadh mína an gemrí, agus bhar siad ar an méid a bhí cortha ar leatamh acu roimhe seo. Fiú amháin ní raibh an rua céine ag saránis hebhre, agus a déadach duine a ceapó. En nói bhí níos mó ach mán acu, ach níor féidir rud éige na ceannach nach raibh ann. Sa gemre tháinig an cathair ar fád chun mille, tháinig an trádóil chun báis. Tháinig an síl acnamíochta chun mille go tí luas nach bhfuil ar eolas ag an domhan nua-aimseata. Ar an marga ní raibh le clostáil ach fad an gcuich agus uaireanta daoine éonar a bhí ag súil rud éige na fháil a cabhróló lá eile a bharachtáil. Nuair a bhí an áit seo ag córa chun bealaí le síl an saoirí, sa gemre bhí sé cosúil le státe tar éis cath mór. Bhí gach rud ina seasamh, ach bhí an síl imethe, agus bhí na drámaí fíor ag tosú. Mar nuair a bhí bia ag imeacht, agus an trádóil ag dul chun báis, ba an rud ba bhó a bhuailid siúd a raibh an beagán acu. Caibidil a sé. Bochtanas agus tragóidí an gemrí. Ba an chid ba deacrad an gemre a gcónaí orthú siúd a raibh an beagán acu. I gcathair bheaniseach bhí na difríochtaí idir sebhar agus bocht le feiceáil ar feadh na bliana, ach níor tháinig siad chun solas go brúdúil ach sa gemre. Do go leor teaghlach de héireánaí bhachta,
Bhí an gemre ina chórach son gach lá, agus do cuid acu, bhí sé ina bhreithúnas simplí. Nuair is scrís na chéad seach na fómar agus a chóir cosc obair an talamh, thuaigh daoine ó na sráidbhailte congracha go dtí na cathracha. Bhí siad ag lárg ebre, bia, dóchais. Go leor acu. Chail siad gach rud trí hómar amháin nóir éirí ló. Storm amháin, galar amháin, a chuaigh tríd an sráidbhaile. D'éirí an chathair in Eorpa tartála deireanach dóibh, ach bhí an chathair gemrí in háit inar tháinig an tartáil chun a bheith ina thriail eile le marachtáil. Go minic, ní raibh áit le cór futhú ag na hinmarcí. Ní raibh bresla acu, ní raibh stór acu, ní raibh teagmálacha ná airgid acu. Dá bhrí sin, bhailí siad áit bith a ligisteach iad feadh oíche amháin a lád. I seomraí plódathe, I geardlanna, I gúnaí, I dithe an díon, a úsáide mar stóris sa saoru. Uaireanta, déitoch deich duine codla I seomra beag amháin. Ní margheall a bheith compordach, ach toisc go raibh dóthain tine amháin ann do gach duine. Bhí daoine ina luaí gar dá chéile, mar sin amháin a déadfadís teas a chonáil. Bhí siad ag annalú an éir céine, ag casacht san rithim céine, ag éirí 10 ceann I ndia a chéile. Agus nuair a thosaigh duine éigean ag éirí 10 tús, lagaigh an gemre. Ní raibh neart ag corp an grúpa chun cosint a dhéanamh. Sa gemre, scapa galar cosúil le tine 3 fóris hirim. Lá na stór os cór na súl. Fia telly a raibh beagán biacu a reinsló siúd nach raibh rud a biacu. Tháinig an tocras isteach na titse go ciún. Tús, fan sé neart do bhuine, an sin rinne sé iad gan finmh le haigh opair. Deire, chu sé isteach iad le galar a déirú leo de gná. Ach sa géimre, d'éirí siad marfach. Fuair go leor bás ní ina seáideanna, ach sna seomraí plódathe sin. Sa níthe faoin tí in eice leis an tealach, uaireanta de bhar tuirse, uaireanta de bhar fuachta, uaireanta de bhar ocrais. Ní raibh bás an géimrí I gcónaí os ard, go minic bhí sé ciún, soccer, áthal is ná éirí le duine éigean a thuile. Ach fós féin in aniuún seo fád, níor stop daoine ag iarraidh. Chuaigh siad amach gach lá chun amad, uisce, bia. D'oibrigh siad tascanna beaga, Iesú orlaisí, gláán siad ceardlanna. Bhíonn siad gach rud a déadfadís chun seachtain eile a bharachtáil. Ba iad siúd a bhar an géimre an fórsa is mó in dáiríre. Ní 3 matáin, ach 3 cheasfacht. A bhíochas leis an bhíric, go éirí leo gach maidin agus iireacht eile a dhéanamh. Caibidil a 7. Seibhir sa géimre. Sa chathair géimrí, bhí cónaí ina séimhre bhealach difriúil ná ina bachta, ach ní raibh a saoil cosúil le compord nua aimseartha cháir a bí. Ní raibh buntáiste acu, ach I rud amháin. Ní raibh orthú tróid son martanas léitúil. Bhí teas, bia agus díon os cionn a gin níos cinse dómh ná do bhuine eile. Ach ní cílíonn sin go raibh siad ag marachtáil go compordach. I compárad leis an domhan aniu, bhí na conílacha fós crua, fuair agus gan compord fíor. Bhí a gcuid titse níos mó agus tóca níos fearr. Bhí níos mó amad acu a bhailí siad roimh tús an géimrí. Bhí séirbhísí acu feisin a thug aire don bhrosla agus a thug beartán uaire sular raibh an tine imethe amach. A bhíochas le seo,
Bhí suamhna sréasúnta I seomlí na dealach níos saibhre. Bhí na tine á go thú I gcónaí agus bhí an teas ag scapa tríd na seomraí. Mar sin féin, bhí na ballaí fuair. Bhí taise ag dul isteach na bímí agus déitoch na hícheanta a bheith chomh fuair leis an taobh amuigh, ach ar scála níos lú. Ní raibh na saibhre agla go néarú a gcuid bia as. Bhí a gcuid sciból níos umlána agus bhí a gcuid stór ilimithe níos cuaireamach. Ach fiú amháin, ní raibh táirgí acu a cheapamid má gnáthrid aniu. Ní raibh glasraí an in áiríre sa gemre. Ní raibh torthaí, ach trimme. Bhí feol ag dul os go tappe, agus bhí anthaí cosúil le bachta. B'éidir go raibh siad níos tiúbha, b'éidir go raibh siad níos fearr seasoned, ach bhí siad fós bunathe ar grán agus pónarí. Níor hábháil an gemre aon duine. In áiríre, be an tain difriocht fíor ná copsaíocht. Bhí na saibhre ina gcónaí I dithe a chosaníd ón bhuacht is mó. Bhí brosla acu a ligdómh an tine a chonáil ar feadh an lé. Bhí áit acu ina féidir sí, ithe, codla ihe. Bhí éadaí níos fearr acu freisin. Cótaíte, fiúna, tonics olle. Bhí siad a gléasa is srahanna, ach bhí an néadaí níos tirime, níos fearr saoin agus níos resistant don bhuacht ná mar a bhí ag na bachta. Ach fós féin, in aniun an buntáistí seo go léir, bhí a saoil I bhád ó bheith compordach. Bhí deatach ó na tine ag snámh sna seomraí. Bhí na finneoga beag agus lig siad isteach beag an solas. Bhallaí taise ar na ballaí agus san ihe roisigh is srach tonaí seoch. Bhí an tuisce I gconaí fuair, chiomí éadaí ar feadh uaireanta agus rinne an espa sláinteachais deacair marachtáil gan míchompord sa gemre. Mar sin, bhí an difriocht idir saibhre agus bocht níor cíalig sa bhras sa mánis só. Cíalig sé sin go raibh bogáin níos mó seans ag duine I nón a bhí a géirí gach duine scrís gan eiscocht sa géimle. Caibidil a 8. Galar an géimrí. Ba áití an chathair géimrí inar bhun, galar leis as na conílacha forfa chun forbút a dhéanú. Fuacht, teise, drach cothú agus plódú a dag, go raibh daoine ag éirí tin níos tapúla, níos minice agus níos tiime ná ag aon eile den dlín. A lár de duine amháin tosú ag casacht, agus tar éis cúpla lá thuaigh an galar tríd an teaghlach ar fád, an sin tríd na cósanna, tríd an tsráid ar fád. Bhí na cólachtaí lag. Bhí espa victamíní, bia cóthaach, finnimh. Bhí daoine ag ite grán agus pónarí go príomha. Agus ní raibh sé sin go leor chun sláinte a conáil ar feadh roinnt míne de roch sláinte an géimrí. Chail na cólachtaí meachan, chail na matáin neart, daidí an cratsin palla. Déitoch fiú infitú neamh ciúntach a bheith ina rud marvach. Ba iad na galar rispráide, niúmóna, casacht, gára an le na cin ba chotsinta. Bhí daoine ina gcónaí in deatach. Líonn deatach na tine na seomraí a feadh uaireanta. Bhí sé trom, granach, agus bhí na finneoga cóbeag sin nach raibh aon bhealach amach. Tar éis cúpla uair an chloig de gútean, hábháil an tine ón bhuacht, ach ag an am, céine nimhí sé na cónaitheoirí. Bhí daoine ag casacht ar maidin, ag casacht san ihe, agus go minic ní raibh siad in an analú go thomláin. Comach le sin, bhí galar cratsin, seoc agus infitite an. Sa géimre, níor leis créocht bheige mar a rinne siad sa saoire. Bhí an cratsin ag scoilte de bhar fuachta agus opair,
agus rinne an espe sláintseachas go bhhéach éon créocht infitú a bheith mar torra air. Bhí seoc ar lábha, cosa, lecna cuitinte, agus má chail duine mothú, má thosaí na méire ag éirí gorm, cíligh sé sin rud amháin. Bhí an saoil ag tosú ag múchog leis an bhúl. De léní agus dínas go hósta a de luing is mó. Bhí a gcuid cólachtaí ró lag chun na seachtaí fada fuachta a bhedachtáil. Go minic dúirt siad go dógan an gemlaigíd siúd nach bhfuil neart acu chun troid. Bú si tealaí é maidin, agus fuair siad amach go raibh duine éigean imethe san ihe. Go ciún, gan scríadal, gan sean sé be le haid tarata. Ní raibh dochtúirí sa chathair gemlaí. Sa chiale hiigime dé inniu. Bhí leithseoirí, liviolathe, cléirí a raibh ólas benúsach acu ar chúram, ach bhí a gcuid cumis taranta. Bhí luaib. Bhí an ihe na tástáil ar úlingt don na gardaí. Sa gemle bhí gach céim a ghlach siad in na mabhrúcháin, nach raibh éon lud cinse sa chathair seo. Ní solas, ná slándáil, ná fiú an gúthanna féin. Ach ba iad na hín daoine a bhí le tabhairt faoi seo, me gan iad, bhean cathair stopta ag fedmiú ar an géad ihe. Caibidil deich. Caracht agus contúirtí gemlaí. Is beag duine is smíine, ach is sa gemle a déitach an caracht ag gahar meanoiseach fás go mór. Ní má gheall in an santacht nó an droch nádúr daoine, ach má gheall ar an éadóchas. Nuair a hit an teocht, agus nuair a thosaí na sa láthartaí bia ag dul a léig, déitach duine is stád gé rudaí a dhéine, nach méach siad ag smíneamhathú riamh sa saoire. Ba vinnic a tharla an díomháil, má gheall ar espe, espe bresle, espe bia, espe cumis an ihe eile a bharachtáil. Tharlaí sé go rachad duine isteach I teach duine eile. Ní chun seóide a gháid, ach chun dáinán logaí amid nó písa arán a gháid. Tharlaí sé gon dearna daoine brise isteach I geardlanna, I stáblaí, I ceileirí, chun éon lodaáil a ligethe dómh an fuair a seasamh. Ba gníomhartha iad seo a tháinig as uafás, ní as riamh. San ihe, thosaí na daoine nach raibh éon rud le calún acu ag teacht amach ina sráideanna. Bhí agla níos mó ina gardaí athú ná mar a bhí sa saoire, mar sa gemle is tapala a tharfaí fearr chun na torann. Déitach cúpla lá fuair as a chéile bás a bhaint as teaghlach ar fád. Faoin na coinéalacha seo, is minic a tharfach an mhóráltacht suas don instinct. Bhí contúirtí éagsúla ag luí fesin taobh mé de bhealaí na carach. Sna foraisí, áit a raibh daoine ag buint amid, bhí réaltacht eile sa gemle. Bhí na mic tíre níos gníomhí, ocras gan crecha ná dúirte, thosaí siad ag fáinneocht níos scéire don na casáin a bhí an núsáid ag na drúthraí agus na trádlata. Cé go seachan siad grúpaí mór a daoine, ní raibh sé go raibh siad riamh ag dridim. Nuair a bhí siad an ocras, tháinig siad go dtí taranacha na carach, agus bhí an núlgat ag achandasach ó na ballaí, mar fuam fuair a dógar imní. Bhí sé contúirteach sa char féin freisin. Déitach stalactítí igar a bhí ag crochach ó dhínta a bheith ina gaiste marfach. Úranta, hit dínta a bhí ag lúbach faoi úlach an sneachta, daoine a bhí ag siúil ar an trád. Bhí fiú siúil ar an glacharacht ina risce. Déitach igar clúdate le sraith toní sneachta a bheith ina chúis, le duine titim agus gan éirí a ríis, ag búla a chin ar an glach. Bhí na Francach a luí muid ribh seo, fós ina máil. Chúi siad isteach I dithe agus I dithe crúnachta, ag cogant na sa láthartaí agus ag scaipach galar. Níor hatan siad le hín duine, níor hastaí ó éon duine iad a eáil, ach sa gemre
bhí siad in ngach áit, agus bhí ort marachtáil in eice lo. Ní raibh an gemre I gcathair meanaiseach, ach fuair agus dorcha. Bhí sé ina am nuair a bhí duine a bheith cuaramach faoi gachród, faoi daine, faoi anambheith, faoi a gcuid céimeanna féin, faoi na dínta os a gceann, faoi cubbé an neu an tine sa tinán ag dul os. Ba séasú ré nuair nach raibh an chathair ach ag fáil bháis, ach freisin bhí si ina háit lán de chun túirtí beaga agus móra, a chrúthaigh le chéile domhan, de thuairte agus crua. Caibidil 1:1. Tich ósta sa chéimre. Sa chathair chéimrí bhí an teach ósta ceann de na beagán áitina a raibh beagán batha an tú fós. Nuair a bhí na seáideanna fólamh agus an taonach na spás ciún roite ba an teach ósta a tháinig chun bheith ina áit inar féidir leat teasa beagán a bhóthú. Ach, agus an seo, darí an géimle gach rud. Sa saoirú bhí na tich ósta lán de gochanna. Déad fá gára, córáte trádlathe, ceoltóirí, scréchiocht na daine bachta agus fuaim na gopáin bird amid a clostáil. Sa chéimre bhí na fuaimeanna seo difriúil. Bhí siad níos ciúna, níos anamh, agus bhí na seomraí go minic fualamh. Tháinig daine an seo go príomha le haghaidh teasa. Bhí an tine ag lasas sa tinán beagnach gan stad. Ina hananta sin, dardaí an grúpa daine féin an teocht. Sna háitina seo, bhí sé níos éasca ánalú tar éis lá a chatear sa bhuacht. Ach ní raibh na tich ósta sa chéimre ina náitina cáisiire gan imní a thula. Bhí espa bia an, bhí espa bearach an, a chapa níos mille agus níos deacra sa chéimre. Bhí espa deochanna an, a tugadh ó áitina I bhfad I géin sa saoirú. Dardaí na praxonna, agus bhí pócaí na gcónaitheoirí níos tanaí ná mar is gnách. Ba géir chéime an géimre, mar sin ní raibh, ach beagán daine in an airgid a chathamh alcóil agus síomsaíocht. Sa tich ósta, bhúil tú go príomha le saránaí níos saibhre, trádlathe ag fille ó gnó, agus iad siúd a raibh a géirí éalú ón bhuacht ina dithe féin fad nóméid. Phléin na trádlathe an turas, praxonna amid, cé a thugan aire agus cé a fuair bás an ballach. Bhí na córáte níos trime. Déoch daine isteach sa tine níos fáide ná mar is gnách, má go raibh siad ag lorg beagán síochána an. Ach bhí tránóní an nuair a tháinig an teach ósta chun batha a ríis. Nuair a tháinig cuairteoirí nua isteach sa chathair, nuair a thug duine scéile ó a bhfad, nuair bhí cús ag duine ceiliúra a dhéanamh. An sin thula tú amhrán, fuam cúpáin agus gochanna. Ach be eisceacht a bhí ann, ní an gná. Is anamh a thug na daoine is bochta cuairt an seo. Ní raibh siad in áníoch as cúpáin bearach. Ní éitoch siad bogla bíote a ceannach, agus is minic nach raibh siad ag irí éisteacht le córáte sanna a chur I cuimhne dómh, nach raibh gach duine ag trid san marthanas a géimre an mealach céine. Mar sin, bhí an teach ósta ina áit a thug teas, agus nóméid de dhéanamh dearmid do gíine. Ach ag an am céine, chuir sé I gcibhne cé chomh mór is a bhí an géimhe tar éis na cónaitheoirí cachach a roinnt. Déitoch cuait acu dul isteach an seo, sú agus a lábha a taobh os cionn na tine. Déitoch daoine eile dul thar an doras, ag bolle an bhíote, agus ag fáil amach nach bhéitoch siad fiú beagán den teas a bhí ag teacht ón taobh is tí a ceannach. Caibidil 2:1. Seachtaní déirneacha an géimhrí. Nuair a thosaigh an géimhe ag éirí as go máil, ní raibh an chathair ag bleathnú níos fearr char bé. A bhallart fad. Ba mhinic a bhí na seachtaní déirneacha an ceann be deacha, mar bhí daoine tuirseach ceanna féin
tar éis miana de córach leis an bhuacht, an tachas agus na galar. Bhí na sa láthairtí ag dul I léig níos tapúla ná riamh. Bhí na fásaí ag imacht, agus ó hí á beisbíochtaíochta nua aimseotha, bhí an chathair fád cosúil le dornálaí tar éis gach báta. Gartathe, tarseach, le créochtaí nachta nóair a thosaí an sneachta ag lá. Bhí na seáideanna salach agus milte. An sneachta a bhí tar éis an salachar a ceilt feadh an géimrí fád, thosaí sé ag lá, agus tháinig an truflais, iartí bia, enamha mara, agus gach chud a bhí ceilte ag an geiseal bán ribhe seo chun drom chlá. Líon an teise an téir, agus bhí balla trom na cachach láte ina bhárúcháin, nach raibh an géimbre, ach ag tuirse daoine. Ag fréisin ag scríosa na cachach féin. Bhí na léithinte ag éirí beagán níos fáide, agus bhí an ghrian ag tosú ag taitneamh tríd na scamil níos minise. Ach níor chéalaí sé seo físe bhlárach. Chrothí an lá uisce mór. Rinne an láb an sráid ina maistoga gramatach, a raibh sé Jackar siúil tríd. Bhí na bailí ag dul faoi uisce. Bhí na seomraí níos tais fós, agus níor chríomí na hádaí feadh léinte. Cé go raidí an fuarrás, bhí an mothú ag duine go raibh an fuair ag dul isteach. Anois sa charp bhealach difriúil. Bhí sé níos lú géir, ach níos búnse smí. Sa tréimse seo, chonaic tú freisin cé chomh mór is a bhí an gemara tar éis na cónaitheoirí a labhdú. Bhí daoine ag siúil go máil, lagathe. Bhí go leor aghaidh na cíalathe. Bhí go leor daoine ag casacht. Bhí go leor fós ina líos na tite. Ag irí téirnamh, tharlaigh sé go raibh tealaí ag córamh a gulteanais anois, nuair a d'éirí na galar as. Níor bhar duine na léithinte dearanacha den gemara, agus déag duine sa níthe, nó nach raibh neart ag an corp a thola chun tráid. Mar sin féin, thosaí dóchas ag teacht chun king san éard. Nuair a thosaí na chéad uimhinte ag lá, chuaigh daoine chuig an uisce a chun an sruch ag sile a eáil. Chonaic siad gealtanas airite ann. Cé nach raibh sé ina éireach lárach, bhí rud éigean ag dúiseacht. Bhí an domhan ag fille an saol go máil. Bhí an chathair in ainneún an gártaite go léir, fós ina seasamh. Bhí daoine in ainneún an deacrachtaí go léir, fós beo. Ba chóir go raibh an tuamhás thart. Cé go raibh na seachtaí dearanacha den gemara Jackar, bhí is a gach duine. Go raibh a bharseáil orthú ina géim I tró tosaita nua, agus sa bheanais be an tosaita nua an brontanas be luachfare a déadfaí a áil. Nuair a áchaimid an ngemara nniu, is Jackar dún a howlú conas a bhí sé sa bheanais. Tá tite téite agóin, solas, uisce ratha, édíthe agus bia, is féidir le na cheannach agam ar bíd an bhlín. Is mí comport géirid an fuardún, ní bagart. Ach de gine na námna sin, bhí an gemara a cheann Genéifde is mó. Tháinig sé go toban, agus dain sé feadh I bhfad. Éilí neart, seasmhacht agus córaach léitúil, chun marachtáil go dtí an teirech. Sa bheanais, ní raibh bó sanna eisceacht. Bhí sé má cuid den saol léitúil. Galar, ocras, fuair, laig an charp, espa vitmini, isce salach, agus tar chadas íchinte an géimrí. Níor bhar, ach na daoine becheasfaí an gemara. Agus cé go bhéadach sé seo fuam aisteach, d'oibrií an gemara mar rónú crúlach daoine. Bhear na daoine raibh phríotaíocht acu nach raibh an compáraide lena ceann nua amsite. Déitoch a cuid cónlachtaí feidhmiú chaníochtaí calorí an íseal, le fuair leanúnach agus gan scíit. Is dócha go mbeadh sé dothachta dún anois, tar éis cúpla lá, an méid a dúlann siad feadh mína.
in aniún gach rud, cúí na daoine seo ar aghaidh gach lá, le dóchas, go deoch cog maidin níos teo I deire. Sa géimre I gcathair bheanaiseach, ní raibh tú ag marachtáil. Sa géimre I gcathair bheanaiseach, bhí tú ag tróid ar son Martanis, agus nuair a tháinig an teirech deire, bhí a chéad gahanna níos mó ná athrú aimsire. Cílí siad gur bhuaíonn duine arís ar an géimre. Mos mín leat tuile scéalta den sórt sin a chlostáil faoi héal fíor daoine na seanléitinte. Is féidir leat sinntiú á ágáil agus ordóg suas. A bhíochas le seo, is féidir lom scéalta eile a crothúdait óna céite docha.